Chongmari no nahare. Buskangni TTAADC Chongmari no nahare 7 nong Damchara Kachuchara Achukthai Tipra Mothani Batainai Dhirendra Debbarmani Chongmari Awai Kachuchara amsani tanbul hatiwo Tipra Mothabai IPF tini kaisa kokpirung panda songjakha panda thangai manjagikha 7 nong Damchara Kachuchara ni candidate Dhirendra Debbarma Usharai Riang Kubuni Adongrok Ini tamu orang. Tipra Mothani tamu program ini. Kini Sadong Damchara Kachuchara di Obo Kaisa elaka part Tangbul elaka I Tangbul elakao tini in jagao jeng gram soba klayo ebake parau bitik jeng tini kaisa panda klayo. Nasi parau. Tangbul. Borong ni respons bahaya mang. Belai khatong thogo in jagao phaye tini ang tamun hinggakai ang asa khalayo tai ani khatangoi ang tini saimanu bubagra je chuno samani thansa tai hamjak laimani bisingti chung thansa ungdi hine je samani tini hai jarao oro phaye je ang nukha borokni je response mankha je ang obono kha khalayo bubagra ni okhorang joto nok thugoi borok thugoi jotoni thaneo okhorang thang soika o thanchani khorang moni bagoi do chung tini I jagao I bororok chung pothom laimano borokni hamjak laimani kaisa tai hamjak laimani buagra chuna hamjak mahai chung kaisa kaisa bo hamjak laimano tini ang kha khlai I candidate মানে ang belai khatong thogo jitinai abo to nischit tobe জনগণ অবনি জবাব 10 তারিখে